Hello, nan dam cio hna lai ti zumhnak ka nei. Nihin hi 2024 a donghnak December ni 31 a si. Cucaah cun kum dongh thlahnak ah siseh, kum thar donnak ah siseh, a luan ciami caan ah ka rak chimmi kan nupa he sharing kan tuahnak ah kan rak chimmi cu nupi le maw kan dawt deuh lai, pasal le dah kan dawt deuh lai timi kong kha keimah zong nih hrilhfiahnak ka rak tuah. Mah khakha a luan ciami caan ah social media ah Australia ummi pastor pakhat nih a chimmi kha kan rak theih ciomi a si. Kha khan eltu, dohtu tampi, a zum lomi tampi kan rak um. Cu ruangah cun keimah zong nih khakha fianhnak ka tuah ve. Asinatein kha chungah khan Baibal nih cun nupi le cu dawt ding tiah an kan ti timi kha ka chim natein Baibal caang kha ka langhter lo. Cucaah cun a tawi tein Baibal nih zeitindah nupi le dawtnak kong kha a langhter timi te kha van chim ka van duhmi a si. Mah cucu vawleicung a ummi minung paohpaoh nih kan tuah hnga dingmi thil a si i cu thil cu kannih zumtu caah cun Baibal ah fiang tein Cathiang nih an kan chimhmi hrimhrim kha a si. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang kum 115 hlei a si cangmi Khrihfa nih zei ruangah dah mah cucu kan pemh lo, zei ruangah dah kan fian lo? Bible a principle a sining taktak te hi thawngṭha chimnak zong ah siseh an kan chimhmi hi a tlawm deuh rua tiah ka ruah. Cu ruangah mah hihi kan theihfian lonak a si. Hi thil hi pastor te nih siseh, evangelist te nih siseh, principle a simi hi cawnpiaknak zong ah siseh, thawngṭha chimnak zong ah siseh kan chim hna seh law hi thil hi fawi tuk in Laimi nih kan rak zumh, kan rak hngalh diam cang ding khi a si. Sihmanhsehlaw cucu kan hngalh lonak a ruang cu chimrel a tlawm ruangah a si. Cucaah cun tutan ah hin mah hihi tlawmpal te van chim ka duh. I a luan ciami zarhhnih zarhthum ah mah hihi ka rak chim i kan nupa page ah biaruahnak te kan neih tawnmi ah mah kong te cu ka rak chim i cu chungah cun nan nu ai dawh ruangah a si ko lai ti bantuk, hringtu nu le cu dawt deuh ding hrimhrim a si ti bantuk kha a si. Sihmanhsehlaw kha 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 zeidah proof nak kan tuah kho lai maw tuah kho lai lo dah timi kha van si seh law zeidah an chim cio hnga. Sinain Baibal nih cun fiang tein an kan chimhmi a si. Hi kong he pehpar in Laimi Chin miphun Khrihfa a simi nih kan theih fiang hrimhrim a herh tiah ka ruah ruangah hite hi kumhlun a dongh lai te ah mah te hi sharing kan van tuah duhmi hna a si. I Baibal ca chungah kan hmuhmi cu Hosea a nunnak kan zoh a si ahcun Pathian nih Hosea cu hlawhhlangnu ṭhi dingah a fial. Hlawhhlangmi cu kan theih bantukin duh a nung lomi, mi nih huatmi, mi nih zawmhtaihmi a si. Cu bantuk nu cu ṭhit dingah a fial. Cucucu zei he dah ai lawh ti si ahcun Jesuh Khrih zong Johan a ngan pathum a hme 16 chungah hi vawlei a sual cuahmah komi kha khamh dingah a rak ratmi he khan ai lo. Rom chungah kan hmuh ṭhanmi cu kan sual cuahmah ko lio ah khamh dingah a ra timi kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun vawlei mi hna hi ahohmanh a tlingmi kan um lo ti kha a fiang i Pathian mithmuh ahcun hlawhhlangnu kan zawmhtaih bantukin le duh a nung lo bantukin khan duh a nung lomi lawngte kan si hna. Cu lio lio ko ahcun Khrih Jesuh cu kan caah khamh dingah a rak rat kha si tu December thla ah hin. Mah cucu kanmah zumtu mi hna i kan i nunpi ning kha a si. I cucaah cun hi Baibal ca Johan a ngan pathum a hme 16 chungah kan hmuhmi kha Efesa chungah a van lak ṭhan. A van lak ṭhan i zeitindah Efesa chungah nupi le cu pasal le nih dawt ding a si timi kha fiang tein a van langhter i cucucu ka hin kan van zoh hna lai i Baibal cacang ning te khan fiang tein tawi tein van langhter khawh kai van zuam lai. Efesa a ngan panga a hme 25 cungah cun vale hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a caah nunnak a pek bantukin nan nupi le zong nan dawt hna awk a si, a ti. Jesuh Khrih nih cun hi vawlei hi a dawt caah a nunnak a pek ti kha kan hmuhmi a si. Cu dawtnak cu dawtnak vialte lakah a sang bikmi a si. Dawt awk a tlak lomi minung kha an kan dawt i cuticun a nunnak dihlak pek in hi vawlei cungah a rat kha a si. Dawtnak vialte lakah a sang bik cu nunnak pek kha a si. Cucu Khrih nih a tuah. Cu Khrih nih a tuahmi thil cu hika hin Efesa ngan panga 25 nak ah khan zeitindah khuk a van tuah ṭhan i compare nak a van tuah ṭhan, zohchunh dingin tahchunhnak a van tuah ṭhan ti si ahcun Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a caah nunnak a pek bantukin nan nupi le zong nan dawt hna awk a si a ti. Cucaah cun Khrih nih a nunnak a pek bantukin kannih zong nih kan nupi le caah kan nunnak hi pek in kan dawt hna awk a si a ti. Cu nih a fiantermi cu kan nunnak pek timi cu a sang bikmi dawtnak a si ruangah kan nupi le kha kan dawt bik hna lai. nan dawt bik awk a si timi kha a si. Genesis chungah kan hmuhmi cu Pathian nih Adam cu a ser i Adam hrangah Evi cu a serpiak. A serpiak tikah a hnakruh kha a lak i Evi cu ser a si. Cucaah Baibal ca chungah tuan deuh zongah ka rak chim cang bantukin pumkhat nan si an kan ti. Nu le va cu ahohmanh nih nan ṭhen hna lai lo. Nu le va cu pumkhat an si tiah Baibal nih fiang tein khan an kan cawnpiak mah kha kan theih ciami a si. Tuan deuh ka video ah ka chim cangmi a si. Sihmanhsehlaw Baibal ca detail in ka langhter lomi cu atu hika ta hi a si. Cuti si ahcun Efesa ngan panga 28 chungah zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun cu bantuk ṭhiamṭhiam in vale nih an nupile kha an pum an i dawt bantukin an dawt awk a si. A nupi a dawmi nih cun amah le mah aa dawt. Kha. Minung hi kanmah le kanmah kan i dawt kan ti ko nain ai daw thiam lomi zong kan um. Sihmanhsehlaw amah le mah ai dawmi cu a nupi kha a dawt ti kha a fiang. A nupi a dawmi cu amah le mah zong ai daw timi kha a fiangmi a si. Hika ah fiang tein a chimmi cu a nupi kha a pum ai dawt bantuk in a dawt awk a si a ti. Cucaah cun hringtu nu maw kan dawt deuh lai, nupi dah ti tikah hin Baibal nih fiang tein a langhtermi cu nupi le cu kanmah pum kan i dawt bantuk tein i dawt kha an kan fialmi a si zia kha hi Efesa chungah hin fiang tein kan van hmuh khawh ṭhanmi a si. A ngan panga 22nak ah zeitindah ti ti si ahcun nupi hna Bawipa nawl nan ngaih bantukin nan vale nawl kha ngai hna u a ti. A tang deuh ah kan rel si ahcun Kolos a ngan pathum hleikuanak ah vale hna nan nupi le kha daw hna u law an cungah lungfahnak ngei hlah u. Hi kan fiang tein kan hmuhmi cu Baibal nih nupi le cu nan pum nan i dawt bantuk tein nan dawt lai ti kha fiang tein a langhtermi a si. A hram a thawk kan chim bantukin Genesis chungah nu le cu kan hnakruh in lakmi hnakruh an si. Nupi le an si. Pumkhat kan si. Cucaah cun nupi le hlei in ahohmanh dawt ding hi Pathian nih an kan fial lo. Nupi nakin Pathian dah ti lo. Nupi nakin fale an si zongah pa le hringtu pa nu an si ah dawt ding hi Baibal nih an kan fial lo. Baibal nih hika hmun an fiang tein nupi le dawt ding an kan fial zia kha hmuh khawh a si. Sihmanhsehlaw hika hin Baibal nih Efesa ngan panga 22 ah a van chimmi cu nupi hna Bawipa nawl nan ngaih bantukin nan vale nawl kha ngai hna u a ti. Ka hin ka van langhter lomi pakhat cu kha Baibal ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun hringtu nu le pa cu an nawl ngai hna u, an bia ngai hna u timi kha a um. Na pum nai dawt bantuk tein na nunnak pek tiangin na nupi na dawt lai timi bantukin na nu na dawt lai timi hi Baibal ah kan Cathiang chungah a um lo. Cucaah cun a pakhatnak a point cu zeidah si ti si ahcun Baibal nih an kan cawnpiakmi cu nan nu le nan pa cu an bia nan ngaih hna lai, an nawl nan ngaih hna lai timi kha a si. Nupi le nih cun pasal le cu an nawl ngai hna u ti si. An tangah i dor in an nawl ngai hna u timi kha a si. Sihmanhsehlaw pasal le rian cu zeidah a si ti si ahcun Baibal nih an kan van fiantermi cu pasal le nih cun nupi le cu kanmah pum kan i dawt bantuk tein dawt ding kha Baibal nih an kan cawnpiak. Cucu Khrih Jesuh nih hi vawlei a dawt hringhran caah a nunnak a pek i a rat bantuk kha a si. Dawt kan phut ruangah a rat i an kan khamh a si lo. Cu ve bantukin kan nupi le kha dawt an hlawh tuk ruangah siseh, an mui an i dawh ruang menmen ah siseh, kha ruangah Baibal nih dawt ding in an kan fialmi a si lo. Kan hnakruh an si. Pumkhat kan si. Cucaah cun dawt a hlawh pek hlawh lo pek ah Khrih Jesuh nih hi vawlei a dawt bantuk tein nupi le dawt ding kha hi Efesa a ngan 25, 28 nih hin fiang tein a langhtermi a si. Cucaah hika hmun hin Baibal thiang in hrawmh kan duh vemi hna cu zeidah a si ti si ahcun nupi le dawt hi a si. Cucu Pathian nih a duhmi a si i Pathian nih dawt dingah fialmi zong kan si. Minung hi dawt a duh viarmi kan si. Cu lakah nu hi cu hawi pa nakin a lung a nem deuhmi an si pinah dawt a duh deuhmi an si fawn. Cucaah cun pasal le nih na nupi cu na dawt a si ahcun zeitik hmanh ah hnu an chit bal lai lo. Nangmah na pum nai dawt bantuk tein na nupi cu na dawt a si ahcun zeitik hmanh ah tisa an phoh tak lai lo. Zeiruang dah innchungkhar ah buaibainak i ṭhennak a um ti si ahcun Baibal nih an kan cawnpiakmi hngalhfian lo ruangah kan i nunpi khawh lo ruangah pasal le nih a ṭuanvo husband responsibility timi pasal le rian kan hngalh lo ruangah Baibal nih an kan cawnpiakmi kan fian lo ruangah kanmah pum kan i dawt tluk in nupi le hi kan dawt ve hna awk a si timi submission i pekchanhnak kan rak ngeih lo ruang le kan theih lo ruangah kanmah duhhoih ningin kan nun ruangah nupi le zeitluk in dah dawt a herh timi hngalhfian lo ruangah hi thil vialte hna hi vawlei cungah a chuahnak a si. Cucaah cun hika hin a rak ngaimi dawtu nu le pa u le nau hna, nupi pasal a ngeimi kan si ah, a ngei rih lomi kan si ah, nupi le nih pasal le tangah i dor in upat pek thiam hna usih. Upat zia thiam kha Baibal nih an kan cawnpiakmi a si. Pasal le hna zong nih nupi le kha mah pum dawt bantuk tein dawt ve ding. Khrih Jesuh hi vawlei ah a rak rat i a phu a tawk lomi khamh dingah a rak rat bantukin le a dawt bantukin kan nupi le kha an fim ah siseh, an hruh ah siseh, an mui an i dawh ah siseh, an mui chiat ah siseh, unconditional love timi in dawt ding kha Baibal nih Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si. Mah cucu hika hin a rak ngaimi miphun hawi hna nih zumtu u le nau hna nih kan van theih fian deuh ve dingah khan hika hmun in hin kan van hrawmh khawhmi hna siseh law 2024 chungah Baibal kan pemh lo ruangah siseh, kan nupi le kanmah kan pum kan dawt tluk in kan rak dawt khawh hna lo sual hmanh ah 2025 kar kan hlannak chungah hin cun Baibal nih an kan cawnpiak bantuk tein kan nupi le daw hna usih. Kan nupi le kanmah kan dawt kan i dawt bantuk tein kan dawt hna a si ahcun innchungkhar a nuam ko lai. Zeitik hmanh ah buaibainak a um lai lo. A ruang cu dawt cu aho paoh nih kan duh ciomi a si. Pakhat le pakhat kan i dawt a si ahcun a nuam. Na nupi kha na dawt taktak a si ahcun zeitik hmanh ah na dawtnak kha hngal loin a um hrimhrim lai lo. Dawtnak a thlum el zia cu aho paoh nih tep duh ciomi a si i cu dawtnak chung cun ahohmanh nih tliktak a si bal lai lo. Cu ruangah zei ruangah dah hi thil ka ton timi, zei ruangah dah hi bantuk innchungkhar buaibainak le i ṭhennak ti bantuk pakhat le pakhat karlak ah i hmuhthiam lonak, i theihthiam lonak a chuah. Selfish kan timi mah zawn lawng i ruahnak, thinlung khuaruahnak kan rak ngeih ruangah a si. Cucaah cun Pathian nih a biathiang hmang in an kan pekmi hi cawnpiaknak hi kan nunnak ah biatak tein i nunpi kho cio hna usih. Cuti kan i nunpi si ahcun kan innchungkhar a dam ko lai. Cucu Pathian nih an kan fialmi rian a si i Pathian nih nuva cu mission nganpi an kan pek. Cucu hi vawleicung ah tefa ngeih a si. Cu tefa cu laksawng thluachuah a si. Cu hmunhma cu mi zeihmanh nih a rolh kho lo. Hringtu nu le zong nih an rolh kho lo. An kan hringtu kan nu le zong nih kan nupi le hmunhma cu zeitik hmanh ah hmunhma an rolh kho lomi dirhmun a si. Cucaah cun hihi hi Pathian nih pekmi mission nganpi zong a si. Cucu Pathian nih tlinter zong an kan duh ciomi a si. Cucaah 2025 ahcun kan nupi le daw hna usih. Pathian bia nih zeidah an kan cawnpiak timi zong kan hngalhnak, kan i chapnak siseh law, cu nih cun nu le va karlak ah siseh, fale karlak ah siseh, pehtlaihnak relationship ṭha deuh zong an kan serter lai. Hi cucu Pathian nih an kan fialmi, an kan cawnpiakmi Pathian bia zong a si ti kha hika hmun in hin van hrawmh kan van duhmi hna a si. A ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.